Take up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititimek tinamnama, may sa timek ngagpukpukaw, ani Apo Isus, umay manen, ag sagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalat na. Manipod dito studio ti Pacific Airwaves, dito Loma Linda, California, kablawad na kayamin, gagayem, ken kakapsat. Adun nagiti dumdumngeg nga pada tayo nga Ilocano, nasuruken nga 50 nga nasyon. Kaya't babaen ti panakaramat iti Adventist World Radio ken Hope Radio International nga paset iti DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific. Maysa dayto nga estasyon, babaen ti programa timek tinamnama nga mangipukpukaw ti maudin nga damag kadagiti amin kakailyan, kakapsat sa dinuman nga pakadanunan dayto ya broadcast tayo. Ti timek tinamnama ipapay kada kayo iti Our Great Hope Today Ministries. Manipod ti opisina na dito Loma Linda, California, USA. Agyaman kami ulitek nga ti DGHT 77.7 Asia Pacific Airwaves, paset itan ti Adventist World Radio ken Hope Radio International. Agyaman kami ta babay ti tulong ni Apo Dios, may danon digito damdamag ti panakaisalakan. Kadagiti luglugar nga hantayo pakaabutan, dagiti personal nga iay mi dita kakabsat, mga ganda kami babayan ti media. Agyaman tayo mo at ada ito radio, television, internet nga maramat tapno may pakdar iti ebanghelyo ni Apo Isus. Kunana di Matthew 24:14, intun daytoy nga ebanghelyo may kasabat entero nga lubong. Akas may nga pamaneknek. Ti programa ti mektimnama patyamingi so dati ti pamaneknek testimonyo nga mangidanon ti damag may papan ken ni Apo Isus madandani nagsublin ket masapol tayo nga nakasagana. Agyaman kami tadda kay dita kakapsat. Itan dumanon tayo ti silid iti kararak. Amami nga nailangitan, adali mi manen, de giti kakapateg, anasantuan nga sasaom. Tas ikatipudno, adalan nga agturong iti panakaisalakan. Malagip mi kararag, de giti kakabsat ken pamilyas, ken de giti komunidad nga representaran ditong Galmaysa.
Ada kami pala nga po ti anyan nga aggibgibus manggesat ti biyag nga pandemya coronavirus 19. Karkararag mi apo nga daytoy katagpatinggan. Agpatinggan digiti rigrigat ken tuok. Ket umay kadi apo ti panangarayat ti sangkatauan. Pakawanem apo ti kini managbasol digiti luglugar ken tattao no daman digiti nagkurangan weekend ka. Namapayadda kami ti panawan ti pandemya, agbiag kami kadiya na santuan, na salonat. Asideg, iti panang ngipaay mi ken panagkarkararag mi ken ka. Salwadan na kami daytoy nga bayangubong no saplit. Wayawayan na kami kadiapo ket umay agsubli iti talna ken kastamot apo. Ti panagbiag nga nataltal na pay ken nasalsalon at pay ti masangwanan. Agyaman kami apo ta sikat naimbag nga doktor nga mangagas kadagiti na spirituan ken na pisikalan nga saksakit mi. Ita na po tagadal kami kadagiti na santuan nga sasaom. Dalusan na kami. Ikatem tenyaman nga kinasukir ken kinadakes kadagiti puspuso mi. Ket palubusan mi ni Apo Isus nga agtaeng. Tapno maragsak mi ken maragpat mi. Dayta na isang sangayan apo. Naipay mo nga biyag. Apagbiyagan mi tinaldaw-aldaw sagsagana. Idandanin panagparang mo iti may kadwa. Agyaman kami apo tabi hindi siya nam dayti nga adaling kamadalan. Itinagan na po may Isus dawati mi amin digitoy. Amen and amen. Intag ay na, intag ay na, intag ay na, intag ay na. Masul na irenremak, narugit alupak, nakapuuneg-unay, jakon nakalungkaw, ngem apo ti taaw, nangeg na ti pugaw, enak ngarot inalaw ijay taaw. Intag ay na, intag ay na, idi na malmesak, intag ay na, intag ay na, intag ay na, idi na malmesak, intag ay na. Intag ay na, intag ay na, idi na malmesak, intag ay na, intag ay na, intag ay na, idi na malmesak, intag ay na. Masul na irenremak, narugit alupak, nakapuuneg-unay, jakon nakalungkaw, ngem ti apo ti taaw, nangeg na ti pugaw, enak ngarot inalaw ijay taaw. Intag ay na, intag ay na, idi na malmesak, intag ay na, intag ay na, intag ay na, idi na malmesak, intag ay na, intag ay na, intag ay na, idi na malmesak, intag ay na,
Adalan tayo tatangal daw may papan ni Apo Isus. Isu ti dalan ngagturong ti panakaisalakan. Amoy yung gagayem, idi pinarswa ni Apo Dios dagiti imununa nga naganak kada tayo dadan ken Eva perfecto da idi nan anayda naasi natano ken ayat iti adda ka babalinda awan amuda may papanti basol ket nagbiag da idi nga makayayo ken ni Apo Hesus ngem amuyo idi pinatida dagiti kinaulbod ni Satanas. Ken di da pinagtalkan ti ayat ni Apo Dios. Imay iti basol. Imay ti papatay. Imay ti panakadadael. Ayaten ay kakabsat. Ti plano ti panakaisalakan. Isu ti panangi pakita ni Apo Dios nga ay ayaten na ti sangkatauan. Ket ispalen na dagiti anak na manipud iti basol ken dagiti bungbunga na. Anyan nga nagimbag nga panunuten. Nga idi una na nga panawen idi naparswa dagiti muna nga dadakkel tayo. Awan ti basol. Ngem imay ti basol gapu metlaeng ti resulta ti panagsukir da. Amoy imbaga kadagiti imununa nga broadcast tayo nga ti prinsipyo ti panangisalakan isu dayjay no agtulnog ka maisalakan ka. Nagsalungasing ka matay ka. Apay nga natudingan ti tao amatay ken apay amasapul na iti maisalakan. Kuna kada tayo yung libro ti Roma. Basahin tayo ti Biblia. Ti Roma 6, versikulo 23. Kuna na, tati sopapak ti basol iso ni patay. Ngem tinaparabor asagot ti Dios iso ti biag ngagnanayon ken Hesu Kristo nga apo tayo. Ti rason no apay nga may ti basol kuno apay nga matay ti tao agsipod tagaputa tinalikudan na dayjay may kayted ken kuana iti biag tinalikudan na ni Apo Dios kakabsat ti Biblia nalawag launay inton talikudan tayo dagiti sasao ni Apo Dios ken iti awis ti panangisalakan ti bunga na dayta panakadadael kani papatay. Ita at dapat lagondaway tayo, mapantayo kani Apo Isus. Sapulan tayo ni Apo Isus. At danto ti bisbisin, ti sangalubungan nga bisin. Ora dito Amerika, at danto pa ti bisin. Alang nga dito Pilipinas, when no China, when the dumapay. Ngayon, nagiti sufisyente nga pagbiag. Ngayon, at bisin nga bagbaga ti Biblia. Bisin iti panagdengeg kadagiti sasaw ni Apo Dios. At dato ti tiyempo nga ti tao agbisin ket sapulon da kuna na sa dinon ni Pastor Ariola dagiti mangipukpukaw ti kinapudno iti Timek. Sa dinon dagiti nga ebanghelista. Sa dinon daytang iglesia nga mangipakpakamo nga ti gimong nga ibaga ti Biblia wenno panagdaydayaw isu ti aldaw ti Sabado. Sa dinon di kita katataw nga may pukpukaw nga agbiag tayo na salon at tanuhan tayo agbiag kadagiti ibagati na santuan nga surat kapag taraon matay sa dinon idan kahit kung adengganitan kahit kung adenggan dita kasabang umay ni Apo Isus sa pulon danto mawaw danto ti kinapudno ngem sandanton nga masapulan nga magyamang kami tadagon dawayo babaen ti panakaaramat ti media wenno iti radio ken telebisyon ken internet tapno mabalin tayo tatante makirelasyon ken ni Apo Hesus parang put ti ayat na takunana ditoy umay ti panawen nga talikudan ti tao uray iti ayab ti Dios ti panakaisalakan da ket inton aramiden tayo dayta kakabsat ti supapak na basol. Iso nga ti Biblia na nalawag po na natoy.
Tatli dagiti supapak ti basol iso ni patay. Ngem tinaparabor kuna natoy. Asagot ti Dios iso ti biag ngagnanayon. Itadadagon dawe tayo sa pulen tayo. Dita kinapudno. Ket addan umay ti kada Domingo dita pagtayngan nyo. Babae di pa nang ipagpakamo da ito yung programa kakabsat. Mapantay ba di may kadwa nga paset ti sa lusod apay nga masapol ti may salakan. Kunana di Jeremias 13:23 ken di Roma 7:24 mapantay di jay Roma 7:24 kunana toy nakay-ay a tao siya sino ti manglok at to kanyak ito'y bagi ni patay. Amoyo kakabsat, masapol tayo ti may salakan. Gaputa di may salakan ti tao, ti bagina, manipod ti basol. Ni Apo Isus laeng, ti makay salakan. Ken kagayem, ken kapsat. Amoyo, nabayagan nga panpanawen, aday di ti panagpiknik dagiti estudyante, ti pagadalan nga nagadalak, iti ubingak pa malagip ko iti kapadasan iti napang kami di jay Nalinak Beach ijay Bawang jakamono dapera day nga beach kakabsat. Kiti di manon kami sa jay dagiti estudyante ken dagiti manorsoro ken dagiti pampamilyada nagdidigos da ti igid ti baybay. Ngem nadawel iti ket kuna dagiti agbabantay day nga beach kuna na hangkay una agpatpatinga ta napigsa ti Agus kuryente iti baybay, di may kayat nga dati malmas. Ngam adda si murot iti nga soldado, iti ingkam pa nagpiknik siguro agar-aram ti may sa katigijay met nga babalasang ijay nga pagadalan. Ket daydi nga soldado ket agsipod tay may kuna na siya ti gwardiyayo. Ket maragsakan met eskwela ta dati gwardya nga soldado. Ngam idin manon kami di jay pagdidigusan ti igit ti baybay. Napanmutan nagpatinga. Aging gana ko na dayjay mangtartarawid-wid ken mangipang pangulo no mangimatmaton dayjay nga beach ko na ay apo hangka agpatpatinga. Tanapig sa iti kuryente ti baybay. Ngam impukaw na hangkay madanagan. Inadal ko amok ti aramidek. Agpaiso idi nagpatpatingan ket pinukkawan sinultipan daydi nga agmambantay iti baybay ko na hanggang patinga idi kuan agparayaten nga kas nga malmes ket kuna na hangkay madanagan kuna nang impukaw mabalin ko nga isalakan ti bagik amok ti aramidek hangkay nga umay amok ti aramidek ngem kuna na may salakan na kano ti bagina ket amuna ti aramiden na nagpukaw latan daydi nga soldado. Nagpukaw iti dayta uman adanin agpating nga iti tao. Ket sadala nasapulan iti bangkaynan iti parbangon iti samaronon nga aldaw. In pangas na nga may salakan na ti bagina so nga amok ti aramidek. Kastamot ti tao. Kuna tayo, ay amok mo't ti aramidek. Amok mo't ti Biblia. Mapanak mo't ti kapilya. Amok ti aramidek. Amuyo kakabsat. Adaris guna na kuna tayo nga mabalin tayo nga isalakan digiti bagbay adamot amu tayo. Ngimte kay bagampay laeng isusurot kini Apo Dios uray magat amutay ti amin iti Biblia no saan met nga naidalan ti Espiritu Santo hamat nga dalan ni Apo Dios. Kakabsat ti pagtungpalan na lata ko na ito gaputa di may salakan ti tao ti bagina manipod ti basol nagbasbasol tayo mutlaeng ket kuna tayo nga amutay ti dalan ti panakaisalakan adaris guna ayaten na kakabsat adaris guna dayta nilaeng Apo tayo nga Isus ti mangisalakan kada tayo ni kano mahantay mabalin oray kinasirib tayo oray ti kinasanto tayo hana may salakan dayta Apo nilaeng Apo Isus ti mabalin nga mangisalakan mabalin ti parabor na
agpaiken kagayem ken kabsat. Sinulaeng ti makaisalakan ti tao manipod ka iti bunga iti tusa ti basol. Kunana kakabsat, iti libro ti Aramid. Basayan tayo ti libro ti Aramid kakabsat. Aramid 4 versikulo 12 kunana to iket awan ti sabali apakay salakanan uray siya sino awan iti sabali nga nagan ti babaen ti langit anayted kadagiti tao apakabalinan tayo amay salakan. Nilaing Apo Isus gagayem ti mabalin nga mangisalakan ken kanya. Nilaing Jesus ti kaysuna adalan ti pudno ken ti biag. Haan nga dalan nagturong kini Maria, haan nagturong kini Apo Padi, ni Apo Pastor, ni Apo Hesus Kristo, ti mabalin tayo nga makaisalakan kada tayo kakabsat. Isu ti pudno, adalan, apay no daddo makakabsat ket agtalig tayo kadagiti sa santos. Ket ni Apo Hesus isu ti nailangitan as santo nga mabalin tayo nga pagkamangan kakabsat. Na minsan nga panawen, idiadda ni Apo Isus, kadwa na ni inana, nga ni Maria, ket napanda na ki kasar, idi agkurangan, dagidi bambanag kasapulan, iti idaya, iti dayta nga runggo, no panag padaya, agkurang dan, iti mainom, ket madanagan, dagidi tattao, ket napanda kini Maria. Pagarup dano ni Maria ti makatulong. Nya mo ito kuna ni Maria, mapangkayo kini Jesus, ti anak ko. Isu adaking kuhati pan nakabalin. Ng mga ramid, iti may nga banag. Isu nga mapantay kini Maria, kuna ni Maria, mapangkay kini Apo Jesus. Tanakaskas daw, amuna ta ramiden na. Hanggang kayo mo may kanya, mapangkay king kuhana. Amuna ti pamayan na. Kakapsat ng gagayam. Ni Apo Isus, isa ti pudno adalan, ngagturong, iti panakaisalakan, kung nanalagaruden, nga isa ti pudno, isa ti dalan pudno ken ti biag, ket mapantay pela ti sabsabali, apay hantay pela mapankin ni Apo Isus, apay di tay pela kararag na diretso ken kuana. Inadal tayo man, di na minsan nga adal tayo dayta kakabsat. Nilaing Apo Isus, di mabalin tayo apakay salakanan, manipod, kadagiti bunga ken dusa ti basol. Kasano ti panangalan ni Jesus ti lugar iti tattao nga naideklarar amatay gapu iti basol. When kakabsat. Kasano ti panangalan ni Jesus ti lugar ti naikari nga ipapatay mo og salungasing ka. Gayem ken kabsat. Adda ti upat dito nga kayat ko nga punto ilalawag. Umuna, tapno ni Apo Isus alaen na data lugar tayo. Amatay, gapo ka kiti basbaso, lagit isun, iti mga ited, iti remedyo tapno agbiag tayo pay. Babayin ti panangisalakan na kanati. Umuna ko na to'y ikawes ni Jesus ti kinatao. Ikawes ni Apo Isus ti kinatao. No Diyos lang ni Apo Isus sana mabalin nga isalakan ti tao. Masapol nga agbalin nga tao tapno isakripisyo na iti bagina agayos ti biag kintidara na iti bantay kalbaryo tapno may salakan na dagiti pada na at tao. Ikawes ni Jesus ti kinatao. Matthew 1 versikulo 23 ken Filipos 2 versikulo 5 hanggang 7. Tati tao may salakan na tipada na nga tao. Iso nga may ni Apo Isus ket gagayem nga nagbalin nga tao. Tapno isalakan na tayo. Agsipod may kadwa nagtakder na Jesus iti lugar tayo iti panangibaklay na ti dusa ti basol gagayem. Isaiah 53 versikulo 3 hanggang ti 5 ken sa stamet ijay 8. When nagtakder inala na ni Apo tayo nga Jesus, dahil lugar tayo gagayem. Tapno ibaklay na ti dusa ti basol. Ti may katlo, dinggin nyo na ito natay ni Jesus, iti rebeng na nga
pakatayan ti tao. Haning nga datayo taglakampay. Aglakam ti dusa ti basol. Ni Apo Isos gapu ta imay akas may nga tao ibaklay na. Dayta basol ti pada na nga tao. Ti may kapat nagbiag nga Isos ti biag arabang na apagbiagan ti tao. Iso nga na ti iglesia. Representaran tayo ti Iglesia Adventista del Septipudia. Patyan na nga ni Apo Isus may nga Dios. Ken may sapay nga tao. Ta nagbiag na Isus. Ti biag arabang na apagbiagan ti tao. Tapno iso dayta ti ulidan. Asurutin tayo ayate nagagayem ken kakabsat. Kasano ti iraranod tayo ti biag ken ipapatay ni Apo Isus. Babaen ti pamati. Inton awaten tayo ni Kristo akas kinalintig tayo. Alain tayo. May ranod tayo tayo nga biag ken ipapatay ni Apo Isus. Babaen ti panangisuko tayo ti biag tayo ken kuwana sa nga gasota porsyento. Hanlaing 50%, 100% nga isuko tayo ti biag tayo. Ni Apo Isus gagayem. Ito ni suko dito nga biyag. Kas kunayan di Galacia 2, versikulo 20. Saanan nga datay ti may bartaypay. Haanan nga datayon ti may lansa di jay cross. No diket ni Apo tayo nga Isus. Isun ti may bartay gapo kadagiti basbasol tayo. Gagayem kan kakabsat. Ti may katlo. Tapno may ranod tayo ti biyag kan ipapatay ni Apo Isus, babaen tinaldaw nga panagadal tayo tinasantuan nga surat. Agad-adal kay mo laing kakabsat, agbasbasa kay mo lang tinasantuan nga surat. Tati saong iso ti pudno, iso ti dandana, nga mangiturong kada tayo gagayem ti panakaysalakan. Ijay Aramid 17, versikulo 11 kunana, nga pagbiyagan tayo, iti biag ni Apo Isus. Ket no pagbibiyagan tayo malita nga biag gagayem, inaldaw-aldaw, nga paidalan tayo. Babayin ti panagad-adal tayo, ken panagbasbasa tayo. Tinasantuan nga surat, isu, dayta, iti libro ti biag, nga mang sustiner, iti biag tayo, nga inaldaw-aldaw. Anya kakapsat ti ibunga ti panangawat ti tao ken ni Kristo nga isu ti kinalinteg na. Inton inawat tayo ni Apo Isus ken insuko tayo na anay ti biag tayo ken kuana adda dagiti nakaskas daw nga mapasamak. Kayat ko nga igunam-gunam kada kayo. Ket dinggin nyo dagitoy kakapsat dagiti bunga. Inton inted tayo nga nananay ti biag tayo ken ni Apo Isus. Ken ti kinalintag na umuna kuna na toy ti maysa nga tao nga inawat na ni Apo Isus akas manubot na awaten nan ni Apo Dios akas di nagbasol Apolos. Di nagbasol, hanggang nagbasol. Inawat tayo, may deklara tayo nga ni kanuman di tayo nagbasol. Nagimbag dahi nga Diyos ayun. O sikati kadadaksan nga tao dito'y lubong, tun mapanggakin ko na. Inton awaten tayo ni Apo Diyos. Ideklara na kas nga saan tayo nga nagbasol. May kadwa, agbalin tayo na kamang ti pamilya ni Apo Diyos. Nagimbag nga unay nga panunuten. Ngayon nagbabawi tayo, ket inarakop tayo ti kinapudno ket mapantayon ken ni Apo Isus. Agbiag tayo. Apaseten ti pamilya ni Apo Dios. Di kay lagyaman nga may sakanton nga paset ti pamilya na. May katlo, ti ibunga ti panangawat tayo kina Apo tayo ng Jesucristo ken ti kinalintig na. Ti may katlo, madaan tayo ti panakabalin nga agarami din kadagiti pagayatan ni Apo Dios. Akas kunayan iti libro ti Pilipos 4:13. Ito ti kunana dyan. Papantay ti libro ti Pilipos 4:13. Kastoy ti kunana gagayem. Nalawag nga kunana ditoy. Mabalinak dagiti amin abambanag. Gapu iti dayjay
amang papig sa kanya. Ikan na tayon ti panakabalin ni Apo Diyos. Agtungpal. Ikan na tayo ti panakabalin sa kunak mabalin ak amin gabutan dan ni Apo Isus nga mang papig sa kanya. Ikan na kun itipigsak nga mang saranget kadigiti suot ti biag. Ikan na kun ti panakabalin nga agbiag kadigiti tartaraon. Nga iso nga ibaga ni Apo Isus nga taraonek nga saan kit digiti makarimon nga taraon. Takunana no agtaraon tayo kadagiti makarimon, dadaelen to ni Apo Dios dagiti biag tayo. Katanyan nga nagimbag. Tan inton awaten tayo ni Apo Isus madan tayo data nga panakabalin gagayem. Nga garamid ti pagayatan ni Apo Dios. Ora ti panagraman tayo. Balbaliwan to ni Apo Dios. Dagiti tulayang makapasalunat nga taraon. Iti mabalin tayon nga mayuneg. Uno taraunen. Dagiti tulayang na imbag nga bambanag ti aglawlaw kada tayo. Tabalbaliwanen ket ni Apo Dios daytoy nga biag. Ti may kapat inton awaten tayo ni Apo Isus akas manubot ken kinalinteg tayo. Ti may kapat nga ibunga na mapadasan tayon tinadayag a panagbalbaliw. Dim na tarigagayan ayaten akapsat nga dumdumgeg dati nga programa ti mabalbaliwan. Tapno ipaimon ti biag mo akas may nga daton. Isuko mo nga na ti biag mo ken kuana ket kunam o Apo kahit kumutten ti agbiag ana santuan. Balbaliwan nagkadi. Amoy ti kunana iti libro iti Filipos kapitulo 3 versikulo 20 ken 21 kastoy ti kunana tati panakipagili tayo adda sa dilagit. Ket manipod ijay orayen tayo met ti mangisalakan nga ni Apo tayo nga Jesucristo. Iso pabarwen nanto daytoy nanumo abagi tayo tapno mayasping tayo itinadayag abagina kas mayalubog ti panakabalin na metlaeng nga mang patulnog amay paay kwen kuana metlaeng kadagiti iso amin abambanag. Nagimbagan kahapsat. No makipagili tayo metlaeng ti pagilyan ni Apo Dios. Agbiag tayo met. Dahil ta abiyag na. Gapu tayo son iti mangisalakan. Isitor orayin tayo nga mangisalakan. Ket iso ti parabor na mapnuan dayjay nadayag a kinasanto. Alakit mo orayin tayo ket nasantuan ti dayag amang isalakan. May nisalakan met digiti tattao nga agbibiyag a nasantuan. Sumurugyan tayon nga ayaten nagagayem ti agbiag a nasantuan. Isutirang tay nga agturong kini Apo Isus isulaeng ti dalan nga agturong ti panakaisalakan. Gayem nga dumdumngeg. Di ka kadi itaawaten ni Kristo. Akas kinalinteg mo, kanagbalin kan apaset, iti pamilya ti Dios, gapot ay sukumon ken ipaimon ti biag mo, as tangsang kamaysan, nga pagbikudamon ti naglabas, kat palabusan mo na Apo Isus nga ison, ti mangisalakan ken ka, iti daytoy nga oras, dimla iti ti biag mo ken kuana. Dimlay pa'y dayta nga biag ken kuana. Nabayagan na panawen nga makisasaw ken kababayan ti Espiritu Santo. Dimla iti dayta agundaway ket kunam o Apo si kagayam ti dalan nga agturong ti panakaisalakan. Kahit kumet ti maisalakan. Ket ti daytoy nga aldaw. Isukok ti biag ko ken ka. Idaton ko daytoy nga biag ken ka. O Diyos mi ang managayat unay. At dada dito'y di kita ayatin nakakapsat. At tarigagayan damet. Napalubusan dan ni Apo Isus nga iso ti dalan nga agturong ti panakaisalakan. Pangasim Apo. Tadalusam ida. Ikam ida ti panakabalin nga agbaligi ti baso. Kibinam ida Apo nga agturong iti panakaisalakan. Pangasim,
Laglagi pa na kaminto. Laglagi pa dagito ayaten nakakapsa. Manang isuko ti biyag na kem dati dahi tingal daw. Napto to maminsan pahay. Magnada ti baro apa nagbiag. Agyaman kami loon ay apo. Tawatem dagito ya desisyon mi. Panang isuko ti biyag mi. Kiti panang irugimin ti baro. Apa nagbiag manipod ti dahi tingal daw. Agsipod ta dinawat mi dati napateg, anagan na po may Jesus. Amen. Sip nghe thêm yag